Horlamak ve cinsel hayat. Gece horluyorsanız sadece eşinizi değil, cinsel hayatınızı da etkiliyorsunuzdur. Bakın şimdi söyleyeceklerim çok önemli. Uyku apne sendromu cinsel performansı düşürebilir. Apne sırasında vücut yeterli oksijen alamaz. Bu durum hormon üretimini etkiler ve testosteronu düşürebilir. Ayrıca kronik yorgunluk ve damar problemleri gelişebilir. Bu hastalarda sertleşme sorunu daha sık görülmektedir. Horlama ve gündüz uyku haliniz varsa mutlaka uyku testi yaptırın. Çünkü cinsel hayatınız da tehlikede.